Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca siseng, ko pura massempajang subuh, naratte jalanna, jadi tona pigau dosa, maloppo ero essoe, ijaminni tama suruga. Onro heba'na. Nigi-nigi baca punggawana istighfar siseng ko purai massempajang mangaribi, sisemmo. Natakko mate ro wennie naratte jalanna, de napigau dosa-dosa maloppo ro wennie, makkeda Nabitta, itu ummatku ujaminni tama suruga. Raghima anfu rajulin man adraka Ramadan. Mappennyai inge'na, rogiwi naseng Nabitta. Toratengngi Ramalang, summan salaha, labai Ramalang, qabla an yughfar, labai Ramalang, na de nalolongeng addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, mappennyai inge'na ummakku ero. Bettuanna rogiwi. Macilakai, ko engka ummakku labai Ramalang laba bawang. Kabati dosana ri maliwa Ramalang, de ni addampengeng. Makkeda Nabitta, macilaka ummakku itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alladzi ja'ala syahra Ramadana sayyidasy syuhur. Fihi rahmah, wa fihi maghfirah, wa fihi itqun minan nar. Allahumma salli wa sallim ala asyrafil khalqi wal bashar, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil akhir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukurillah. Pertama-tama, pada lao ni mai naipakkolisi tanra papojitta nennia sukkuruketta ri Puang Allah Ta'ala. Saba kamopi napinrengeng umuru malampe. Kamopi napinrengeng adisi-disingeng. Engka mopi nawereng kesempatan. Ya, tak kalah pentingnya, kamopi nawereng hidayah, taufik, sehingga malam ini, malam ketiga bulan suci Ramadan, pada engkaki dengan tulus ikhlas karena Allah, macenning atitta, manyameng penedditta, hadir di masigitta iyawe Darussalam, papole ibadah yang merupakan ibadah ini akan dijanji oleh Nabi mendapatkan ampunan. Ya. Aga iyaro? Makkeda Nabitta, "Man qama Ramadana." Ya. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Rawahu Bukhari Muslim. Nigi-nigi tau naseng Nabitta makkeddekengngi wenninna Ramalang, qiyamu Ramadan, imma gi sempajang tarawih, imma gi sempajang penni, aga napa Nabitta, imanan, dengan dasar iman, wahtisaban, karena Allah semata-mata. Aga jancinna Nabitta? Ghufira lahu, riaddampengngi napunnangi, ma taqaddama min dzambihi, sininna dosana maddioloe. Hadis sahih, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. To malebbiki engka hadir, terkenal kalau kita bicara Ramadan, Sayyidus Syuhur. Ya. Di mana-mana kita dengar bulan Ramalang, Sayyidus Syuhur, maka dibicara ogina punggawana ulengnge. Ya. Pangulunna ulengnge. Ya, arunna datunna ulengnge Sayyidus Syuhur Ramadan. Niga pau iyaro? Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri siaga egana hadis. Antara lain makkeda Nabitta, "Syahru Ramadan sayyidus syuhur wa a'zamuha hurmatan Zilhijjah." Rawahu At-Tabrani. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Syahru Ramadan," iyaro uleng Ramalang, sayyidus syuhur, punggawana ulengnge. Wa a'zamuha, niyatosi esso kaminang malebbi'e. Ya. Wa a'zamuha hurmatan, esso kaminang malebbi'e, Zilhijjah, pammulanna Zulhajji. Satu, alleppereng, 10, 11, 12. Jaji pangulunna ulengnge Ramalang, esso kaminang malebbi pammulanna Zulhijjah, nas Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbi ki hadir, narampeti Nabitta, yang ka narampe pangulutta Imam At-Tabrani, makkedai, "Likulli syai'in sayyidan." Sininna sewa-sewa napancaji Puang Allah Ta'ala engka maneng punggawana. Sininna napancaji Puang Allah Ta'ala engka maneng punggawana. Berarti engka tona gurunna. Sininna makhluk engka punggawana. Ena makhluk pasti engka punggawana. Ada pemimpinnya. Ya, kita contoh. Sayyidus syuhur Ramadan. Punggawana ulengnge Ramalang. Ya. Sayyidul nahar, punggawana essoe, yaumul jumu'ah, essona Juma'. Ya. Sayyidul layal atau lail, punggawana wennie. Aga punggawana wennie? Akko mati Ramalang. Lailatul Qadr. Engka pa punggawa? Sayyidul bilad, punggawana kampongnge. Engka tu ko pabbismillana wattini. Wattini wa zaituni wa hazal baladil amin. Punggawana kampongnge al baladil amin, kampong amangnge al Makkatul Mukarramah. Punggawana masigi'e. Tegi mono punggawana masigi'e? Sayyidul Masajid, Masjidil Haram, akko tana Mekkah. Punggawana masigi'e tana Mekkah. Aga buttinna? Narampe Nabitta siddi hadis makkedai, onro lebbina iyaro punggawana masigi onroi massempajang Mekkah, as-salatu fi Masjidil Haram, na iya massempajangnge ri masigie Tanah Haram. Maga lebbirenna? Iyanaritu kamiati alfi salatin. Malebbi naiya 100.000 sempajang isaliwenna tana Mekkah. Ya, 100.000. Makkoli napa malebbi mopi masigi tana Mekkah. Niga pore Nabitta makkada, "As-salatu fil Masjidil Harami kamiati alfi salah." 100.000 perbandinganna. "Wassalatu fi masjidi," maka Nabitta, iya massempajang ko masigikku, masigi Madinah An-Nabawi. Siaga alebbirenna? Ka alfi salah, 1.000 sempajang ko ki Madinah. Bandinganna ko kampotta. Engka pa siddi, "Wassalatu fi Baitil Maqdis." Akko Palestina ti mambusui tauwe. Aga alebbirenna ero? 500 bandinganna ibanding akko kampotta. Jaji Mekkah 100.000, Madinah 1.000, Palestina, Masjid Aqsa 500 bandingannya. Iya tommi tellu masigi e, nelor Nabitta wedding isiarai, yakkata-katai, palaoi ongkoso, tenaga, Mekkah, Madinah, Palestina. To malebbi ki hadir. Engka pa punggawa? Mega opa, ya. Sayyidul Anam, punggawana tauwe. Khatamul Anbiya'i wa Imamil Mursalin, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eko punggawana tauwe, punggawana nabie, punggawana suro, alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka pa punggawa? Engka to punggawa rapiaki, engka nyala iya. Sayyidul Istighfar. Ya. Tania ko Makkah monro, tania ko Madinah, tania ko Palestina. Akko midi monro, Sayyidul Istighfar. Punggawana parellu addampeng. Aga napau Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, onro heba'na punggawana istighfar e, onro heba'na. Nigi-nigi bacai siseng. Ekko purai massempajang subuh, nabacai siseng punggawana istighfar e, natakko mate iyaro essoe naratte ajjalenna. Ya. Tania iyaro bacana mpunui, tania, naratte ajjalenna. Pura nabaca lakasi naratte ajjalenna mate. Makkeda Nabitta, nigi-nigi bacai siseng, ekko pura massempajang subuh, naratte ajjalenna, jadi tona pigau dosa maloppo ero essoe, ijaminni tama suruga. Onro heba'na. Nigi-nigi baca punggawana istighfar siseng ko purai massempajang mangaribi, siseng mo. Natakko mate ro wennie naratte ajjalenna, de napigau dosa-dosa maloppo ro wennie, makkeda Nabitta, itu ummakku ujaminni tama suruga. Wekka dua ba tajaba, tabaca. Punggawana istighfar. Itu istighfar mi galadde. Degaga maja. Makessing maneng, maponco makessing to, malampe-lampe makanji memenni. Punggawana aja memenna. Aga ero istighfar maponco, ya, astagfirullah. Dena gaji ponco itu. Dena gaji awane, astagfirullah. Astagfirullahalazim. Ya, ini tuh. Aga makanja sederhana. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Ya, maka Nabitta ko ibaca iyero, wekka tellu siesso, namo pada busana tasi dosata, naddampengeng to Puang Allah Ta'ala. Tapi ko iye nangnge punggawana ibaca wekka dua bawang ko mateki, najamiki Nabitta lise suruga. Yang penting massempajang lima wettuki, yang penting mappuasa ramalang mokki. Ya. Aja to siga mappahabba tulo. Ah, paja bani massempajangnge. Paja bani mappuasai bani ki baca. Ai, mappasalai bahasana. Kompas bahasana. Aga nero Sayyidul Istighfar ni semana majelis taklim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'mati wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Malampe-lampe cedde, malampe-lampe cedde, cedde mi. Eko tibaca, iya apala kasi. Sedangkan 30 geso Al-Qur'an baca, baca, apala. Apala Qur'an waseng. To malebbi kengke hadir. Jadi Ramadan adalah sayyidus syuhur. Aga kira-kira kelebihanna Ramalang napitte Puang Allah Ta'ala mancaji punggawana ulengnge? Engka pasti ada keistimewaannya dibanding bollae. 12 uleng sitaung, magi na Ramalang terpilih sebagai sayyidus syuhur, pemimpinnya bulan. Ada beberapa dalil, ada beberapa alasan. Yang pertama, jadi lebih 10 pura baca-baca, tapi siddi mi dua urampe. Inaro jolo paling hebat. Yang pertama, napittei Puang Allah Ta'ala Ramalang mancaji punggawa, pangulu, pemimpin. Nasaba kuniro Ramalang, Allah melimpahkan, memberikan, menjanjikan kepada hambanya bentuk segala ibadah. Ujung-ujungnya adalah ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Esso itu makkamala, jaminanna ampunan. Wenni itu makkamala, jaminanna ampunan. Aga buttina? Makkeda Nabitta ri hadis sahih Bukhari Muslim, "Man shama Ramadana," nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang, mappuasa berarti esso ye. Imanan wahtisaban. Sikira-kira mateppe, teppe nennia karena Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, yaddampeng manengngi dosana pura labe'e. Berarti iyanaro nomoro siddi hebatna Ramalang, iyanaritu mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Esso. Wenni makkotoi ro tau bacae, "Man qama Ramadan," nigi-nigi makaddekengngi wenninna Ramalang sempajang sunna. Capa'na ero, ghufira lahu, yaddampengetti dosana. Hadis sahih. Engka pa hadis laingnge, kaya Nabitta, "Faman shama Ramadana wa qama lailatahu imanan wahtisaban, kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh." Nigi-nigi naseng Nabitta mappuasangngi ko essoi, makedde'i kuanni massempajang sunna. Kharaja min dzunubihi, messu'i pole ko dosae. Pada toha ana'-ana' bunge' rijajiangngi pole ri wettanna indo'na. Nengka ana'-ana' jaji mapaccing degaga dosana, makkotoniro pappuasae pattarawewe karena Allah, messui ko dosae pada-pada ana'-ana' degaga dosana. Mega ladde hadis rampui makkeda iro amalae ko ramalangngi naddampengi dosae, mega ladde. Na dosaimi mapacallakki, dosaimi. Nengka tau dega dosana tama suruga. Ya. To malebbi ke hadir. Engka pa siddi hadis terkenal. Iya hadis narampe pangulutta At-Tirmizi. Ya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Raghima anfu rajulin." Ya. "Raghima anfu rajulin man adraka Ramadan." Mappennyai inge'na, rogiwi naseng Nabitta. To ratengngi ramalang, summan salaha, labai ramalang, qabla an yughfar, labai ramalang, na de nalolongeng addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, mappennyai inge'na ummakku ero. Bettuanna rogiwi. Macilakai, ko engka ummakku labai ramalang laba bawang. Kabati dosana ri maliwa ramalang, de ni addampengeng. Makkedai Nabitta macilaka ummakku itu. Jadi itulah yang pertama, passabareng na nancaji ramalang pemimpinna ulengnge, salah satu keunggulannya, keistimewaannya adalah dipilih bulan Ramadan adalah syahrun maghfirah, uleng addampeng. Tania bawang 10 kedua maghfirah, naiya ramalang mappammula siddi lettu capa'na semuanya maghfirah. Saya ulangi, saya koreksi, biasanya makkada awwaluhu rahmah, pammulanna ramalang pammase, wa awsatuhu maghfirah, tengngana addampeng, wa akhiruhu itqu minan nar, capa'na bebas ko ranaka. Ungkapan itu bertentangan dengan hadis sahih. Hadis sahih, pammulanna ramalang lettu capa'na pammase. Pammulanna ramalang lettu capa'na addampeng. Pammulanna ramalang lettu capa'na itqu minan nar, semuanya pembebasan dari api neraka. Ya, jadi rupa pembagian-pembagian itu adalah hadis dhaif sekali atau kalau bukan hadis palsu, ya. To malebbiki ke hadir, itu dia yang pertama, saba'na ramalang nancaji punggawanna ulengnge, akkoni monroe idi rupa tauwe. Nasaba degaga tau jaming aleta, degaga dosata. Kesempatan dan peluang besar untuk paccingiwi aleta melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala sininna dosa purae ipapole. Makkeda Nabitta, "At-taibu minaz zambi kaman la zambalah." Naiya tau tobae ko dosana, pada-pada mitu tau degae dosana. Ya. To malebbiki ke hadir, bahkan ko ramalangngi, duang rupa modele ampunang nabberang naukka Puang Allah Ta'ala. Duang rupa. Nomoro siddi, maghfirah. Nomoro dua, maaf, ya. Fa'fu anna waghfir lana. Ini dua istilah dalam Al-Quran. Fa'fu anna, e Puang, amapengekka. Waghfir lana, e Puang, addampengekka. Ternyata dua kalimat ini dua-duanya dibuka lebar oleh Allah pada bulan suci Ramadan. Ramalangngi nawerekki Puang Allah Ta'ala maaf, nukka pintu maafnya Puang Allah Ta'ala ko ramalangngi, nukka te pintu maghfirana Puang Allah Ta'ala ko ramalangngi. Makkutana Pangulutta Aisyah, benena Nabitta, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, ekko siddi wettu wenninna ramalang, uwittuai turu ramalang, turu Lailatul Qadri, aga ubaca?" Makkeda Nabitta, "Quli, baca ya Aisyah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Fa'fu anni, ko siddi tau. Eh, Puang, apuong. Maafkan saya. Laingngi apuong, laingngi maghfirah, laingngi. De' nagaccau tanre onrona apuong, matanre naiya maghfirah. Apa bedanya? Ekko makkedai akorangnge atau bara'e apuong, iyaddampengi dosata dengan cara dihapus semua dosa kita tanpa degaga muro, talladda maneng. Aga senna bahasa tapi laddai maneng. Apuong. Jadi maaf itu tidak ada tersisa. Deka monro, ammo bate-batena talo manetto, aga tella, apa syarat? Apuong. Addampengka Puang, ai manenni, de' gaga. Iya tosi ko maghfirah, de' nihapus tongeng, itutu tumi. De'na napubbai, de'na nairampe-rampe, tapi engka mui dosa koro, de'mi naipau-pau, de' naipubba-pubba. Tiga na heba, hebai apuong. Apuong itu betul-betul dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akko mi ramalang ka paddoang ibaca, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Degaga ko saliwenna ramalang. To malebbi ke hadir. Engka amurena Nabitta itella Abbas. Mappadorani ambo'na Nabitta ero Abdullah. Asenna ero Abbas. Iyaro Abbas mappadorani ambo'na Nabitta, tapi sisala tellu tommi Nabitta. Ya, melo mi sicoa umurewe, sicoa umurewe. Makkutanai Abbas, "Eh, surona Puang Allah Taala, eh, nure, pagguruka paddoangeng punggawana paddoangengnge." De'na ubaca laingnge, ko de'na, podanna, punggawana. Makkeda Nabitta, "Quli, qul, baca amure, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Atau makkeda, "Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Afu. Mintalah afu. Jaji matanre ladde tu onronna talai afu, maaf. Yasei maaf, naiya ampunan. Ya. To malebbiki engka hadir, inaro nomoro siddi, nancaji ramalang punggawana ulengnge, nasaba iyanaritu ramalang nonroi Puang Allah Taala passadiaki sarana pintu lebar-lebar untuk umat manusia mamohon ampun, bara mapaccing manekki messu pole ko ramalang. Yang terakhir, ya, dua bau rampe. Ya. 25 menit wita. Jadi, yang pe makanja atau kungka teri ujang. Aja ke tiasa mupi 5 menit, lah 25 menit. Cedde pi 5 menit, insyaallah. Nomor dua. Nomor dua, pengi mancaji punggawa ye ulengnge. Yena ulengnge we, makkedai Puang Allah Taala ri siddi hadis qudsi. Jaji ko makkedai tauwe hadis qudsi, adanna Puang Allah Taala, Nabitta pauwi. Adanna Puang Allah Taala, Nabitta pauwi. Aga napau Nabitta, "As-saumu li wa ana ajzi bih." Naiya puasae untu iyya mi bawang, iyya tomi missengngi egana appalanna. Jaji, najamingngi Nabitta iyaro puasa de nagaga cau egai appalanna. Ipahatu ko akorangnge makkeda iyaro appalangnge dasarnya makkeda Puang Allah Taala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Ko peuki deceng 10 appalanna. Itulah standar umum. Siddi deceng balasannya 10. "Wa man jaa bis sayyi'ah," ko peuki siddi ja, "fala yujza illa mislaha," balasanna jae siddi tomi. Akko mopi wawangnge melo ianalisa pammasena Puang Allah Taala. Ekko deceng malleppi ka 10 sikurang-kuranna, ekko ja siddi, siddi tomi. Tapi laingngi puasae, makkeda Puang Allah Taala, "As-saumu li wa ana ajzi bih." Iyani missengngi onro egana appalanna puasae. Puasae tania 10 appalanna, tania 100, tania 1000. Niga missengngi? Puang Allah Taala mi missengngi egana appalanna puasae. Kira-kira iyanaro jolo cedde, insyaallah subuh pi nisambungi, mamuare'i alebbirenna ramalang, iyanaritu yolong manengngi Barakka idi sininna umma sellengnge, terutama sekali to messu ri Ramalang mancajiki seperti bayi yang baru dilahirkan dari perut ibunya. Kayaumi waladathu ummuh, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi taufiq wassa'adah, wa birida wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.